Kalau untuk bawang putih bawang putih ya, Bawang merah. ditempelin bawang merah, ditempelin di kaki, saya belum pernah membaca karena secara kedokteran kaki jauh dari saluran Pernafasan. nafas. Oke. Tapi mungkin bawang itu menyebabkan rasa hangat, bisa ya. Tapi saya tidak bisa menjawab secara langsung. Tapi kalau bawangnya itu terutama bawang putih ya, itu dikonsumsi dalam arti mungkin ditumis dalam masakan gitu atau diseduh menjadi minuman, itu beberapa saya pernah membaca itu bisa meredakan batuk dan pilek karena di dalam bawang itu ada kandungan antibiotiknya, ada kandungan anti jamurnya, ada kandungan sedikit antivirus dan sedikit anti radang. Jadi jahe juga gitu, sama hampir sama fungsinya dengan bawang.